Чӑваш Ен митрополийӗ ҫумӗнче чан ҫапакансен шкулӗ уҫӑлнӑ. Халӗ вӑл чиркӳ специалисчӗсене хатӗрлекен центрта вырнаҫнӑ. Ҫак искусствӑна кӑмӑл тӑвакансем пурте вӗренме пултараҫҫӗ. Шкул уҫӑлнине концертпа паллӑ турӗҫ. Унта тӗн юррисем чан сассипе пӗрле янӑрарӗҫ. Акӑ вӑл чан ҫапма вӗренмелли куҫса ҫӳрекен хатӗр. Илья Михайловӑн ҫак ӳнерӗн Чӑваш Енри пӗрремӗш шкулне йӗркелесе яраканӗн тахҫанхи ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланчӗ. Вӑл ӗлӗкхи йӑласене чӗртсе тӑратасшӑн. Пӗрремӗш шкула хупма, чансене парса яма тивнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ инструмент туянма ҫулталӑк вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Вӑл тӗрлӗ ҫӗре ҫырусем ҫырнӑ, хӑй те укҫа пухма тӑрӑшнӑ. Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков тата унпа пӗр партире тӑракансем пулӑшма килӗшнӗ. Тен, ӗненӳ, чуна аталантаракан япала. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫавӑн пек япаласене пирӗн пулӑшса пурнӑҫа кӗртсе пыма май килни пӗринчен савӑнтарать, хамӑра та савӑнтарать, тепӗринчен, паллах, ҫак япала вӗт-ха вӑл нумай ҫынна аталантарса пыма май парать. Илья концерта хутшӑнма классика юрӑ капеллине йыхравланӑ. Артистсем хаваспах килӗшнӗ. Ушкӑн репертуарӗнче тӗн юрри сахал мар. Ку хутӗнче кашни произведенине чан сассипе илемлетрӗҫ. Ҫав чиркӳ чанӗсем янрани вӑл вӗт-ха хор хӑватлӑхне, хорӑн уйрӑмлӑх енне кӑтартма пулӑшать. Мӗншӗн тесессӗн ӗлӗк-авалтанах чан сассине пирӗн халӑх итленӗ, питӗ ӳкӗте кӗнӗ чан сассине ҫапнӑ вӑхӑтра. Чӑннипех те чан ҫапни Илья вот хутшӑнни вӑл питӗ мӑнаҫлӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ вӗт-ха каламалла чан сассине видна вӗт тӗрлӗрен ҫапмалла мар, ӑна пӗлсе, шутласа ҫапмалла. Хӑҫан мӗнле чан янӑрамалли, унта пысӑкраххи, унта пӗчӗкреххи, вара пӗтӗмӗшле вӑл пулать целый вӑл калап ӗнтӗ симфони колокольный звон теп перепӗр симфони пулса кайать вӑл. Куракансен йышӗнче Владимир Конкин паллӑ артист та пулчӗ. Вӑл иккен тӗн юррисемпе кӑсӑкланать. Паян ҫамрӑксем хушшинче чан ҫапма вӗренес текен ҫителӗклӗ. Илья хӑйне пулӑшакансемпе пӗрле ҫынсене православи йӑли-йӗркине хӑнӑхтарас тӗллевлӗ. Хастарсем ятарлӑ шкулсенче тата ача ҫурчӗсенче темиҫе ыркӑмӑллӑх концерчӗ кӑтартма ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Александр Яковлев.